Հաւատարմութիւն։ Հաւատարմութիւնը ետդարձ չի ճանչնար։ Հաւատարմութիւնը կը յարատեւէ մինչեւ իրագործում։ Հաւատարմութիւնը Տիրոջ հաւատարիմ մնալն է նեղութեան օրերուն, երբ ուրիշներ զայն կը լքեն։ Հաւատարմութիւնը Աստծոյ սէրն ու հայրական գուրգուրանքը կասկածի տակ չառնելն է դժուարին պահերուն։ Հաւատարմութիւնը պաշտպանելն է ճշմարտութիւնը, երբ ուրիշներ կ'ուրանան զայն։